Oke teman-teman, ini kita mau coba lagi ya. Ini baterai kedua pakai drone 7 inci. Kondisi, halo. Oh ini Om Des yang udah datang. Om itu tadi barusan awalnya naik. Aku lihat dari bawah. Heeh. Tapi dia datang dan pergi. Iya, itu tadi dari bawah terus kesedot naik, terus kayak ini muter gitu loh. Coba ya. Pas Wono Tower itu. Iya, depan tower. Tapi aman. Nah, aku biasanya dari atas itu Om, terbang. Dari kursi atas tuh ya. Dari kursi itu. Ya. Ya, aku tak. Tadi aku sini ngiyop situ panas banget soalnya. Ini terbang kedua. Iya. Habis bateraiku. Ini rombongan Om Kris tadi udah sampai ya teman-teman barusan. Ini coba aja kalau awannya nggak tebel ya tembus, kalau nggak pulang teman-teman. Pakai baterai 5600 mAh. Nah ini awannya cuma tipis ya teman-teman. Jadi nutupin puncaknya dari arah Kelangon sini. Tapi nanti pulangnya hati-hati. Cuman kalau yang 7 inci ini sinyal GPS-nya aman ya. Ini tadi pakai GoPro 6 karena naked GoPro-nya kabel PEC-nya ketinggalan teman-teman. Kalau yang di 10 inci sudah tak bikinin kabel paten ya, kabel PEC paten di kuatnya. Yang di sini belum. Ini mah ketinggalan tadi. Ini saya mau nyoba langsung ke arah kiri nih teman-teman. Ini jarak 1,5 ya. Anginnya masih sama, bertiup dari timur ke barat nih teman-teman, seperti tadi ya. Dan memang anginnya kencang teman-teman. Itu kalau teman-teman lihat yang di kawah itu asapnya seperti kemarin ya, kayak asap kereta api ya teman-teman ya. Ketiup anginnya cepat. Oke, ini saya udah cukup tinggi, saya coba mendekat ya. Anginnya lumayan teman-teman. Ini kalau kayak gini nggak bisa ekspor lama, ini pakai baterai kecil juga teman-teman ya. Ngintip paradaya sedikit ya teman-teman. Ini anginnya ngeri teman-teman, jadi bikin baterai boros ya ini. Dari tadi mau mendekat agak sulit. Saya coba turunin throttle pelan-pelan ya. Jadi kurang sabar. Ini kalau saya lepas seperti ini kuat miring ya teman-teman. Ketiup angin ini. Miring. Miringnya lumayan nih teman-teman, anginnya ya. Dari baterai 4,4 ya, tapi ini 4,5 sih.
masih berusaha mendekat ke kawah ya teman-teman. Ini anginnya, aduh jahat banget ini anginnya. Sinyalnya jelek ya teman-teman. Oke. Oke, ini 5 menit baru sampai ke kawah ya teman-teman. Ini luar biasa. Ngelawan anginnya. Aduh, sadis banget ini. Oke, ini sampai di kawah. Ini sinyal DJI-nya agak kurang bagus. Coba saya lihat home point. Oke, kebuka ya teman-teman ya. Tapi sinyalnya kurang bagus. Oh, sinyalnya jelek ya teman-teman. Ini coba saya tak lepas Google. Saya mau lihat arah. Oh, saya miring teman-teman. Oke. Kursi saya miring teman-teman. Oke, ini sudah tak benerin ya. Area kawah cukup tebal ya teman-teman. Kita nggak bisa eksplor banyak sih. Nah, itu. Oke teman-teman, ini saya coba arah pulang dulu aja ya. Ini karena kondisi angin dan baterai kecil ini teman-teman. Saya agak kurang pede ya. Kita lanjut pulang. Ingat di sini nggak boleh rendah-rendah. Saya ambil lurus saja teman-teman ya. Jarak 2,5. Baterai masih oke ya. Aman om towernya. Towernya Cina. Iya. Oke, 1,5 kilo. Habis ini biar Om Christian dan Om Jeffrey yang terbang teman-teman. Saya nonton aja, ini baterai udah habis. Jarak 1 kilo. Jadi ini tadi memang terbangnya memang serba ngebut ya teman-teman. Jadi berangkat remote radio master suruh yang biasa saya pakai lupa saya cas. Untung saya bawa T20S yang lama ya, baterainya masih cukup. Terus kabel Naked GoPro-nya, kabel BEC-nya juga ketinggalan ya teman-teman. Tapi nggak apa-apa nih, tadi ini pakai GoPro 6 ya untuk di penerbangan 7 inci. GoPro 6 tanpa ND filter ya teman-teman. Oke teman-teman, ini kita udah sampai di komplek Bukit Kelangon ya. Udah sampai di home point. Dan ini saya muter dulu terus saya mau landing ya teman-teman.
Oke teman-teman, segitu dulu ya video terbang FPV kali ini. Jangan lupa ya teman-teman dukung saya terus dengan klik like dan subscribe dan juga komen ya teman-teman. Atau mungkin teman-teman ada usul dan masukan apa, silahkan ketik di kolom komentar. Oke teman-teman ya, kita jumpa lagi di video terbang FPV selanjutnya. Kabelku deket GoPro carry. Wah payah gitu tadi kasih ketinggalan aku. Kabel naked GoPro, makanya ini aku pakai GoPro 6. Ini ya teman-teman, Om Jeffrey dan Om Christian kesiangan. Oke.